Poitarawhiti iaianei, tūmeke ana te toanga o te kapa Northern Mystics inapō i Tāmaki Makaurau. I hinga i a rātou te kapa whakaihuwaka o te tau kua hori, arā ngā Thunderbirds. Kei te tāmoremoretanga o te papa tātai Trans-Tasman ngā Mystics e noho ana, nā whai anō te matapae a te marea kia kino te hinga i ngā Adelaide Thunderbirds. Engari nā te hokinga mai pea o Anna Harrison ki tōna tūranga kaiārai i huri poke ai taua matapae. And Harrison just confusing that space for the feeders. Nā tēnei piro a te kapa Adelaide Thunderbirds i uru ai te tākaro ki te wā tāpiri, heoi i te mutunga iho ka puta te ihu o ngā Mystics 71 ki te 68, ā, ka whati i a rātou ngā toanga karapīpiti 16 o ngā Thunderbirds.